Hello guys, hwnkhe norokno haino hai lamsogo ani video kwtalo, hwnkhe sorry, sikang bwrwi norokno nakar sano, ang nokni hoite video rok khai maliya. Hwnkhe omo hwnkhe tini chini last day college life, hwnkhe naidi bini phikungo tamjani swijak naigadi hinwi sawano, hwnkhe exam rok paikha chini semester ni, tini last college life painai chini college bo. Hwnkhe haini bagwi ang video khai tongo, hwnkhe yang hwnkhe dol rok tamjani swibaikha ani phikungo chap maliya. Hwnkhe nai tongno norok twrwk twrwk. Hwnkhe teibo phunukgano, hwnkhe adang madang video rok chakmani norok hamya ta uansukdi, mane ani kisa time short wngwi thangkha ta, phone charge bo kwrwi bwla. Raksukhe piya kuthum tei kuthumwi. Kamoni ser jaga takle. Joron je kwchwng kha oro go Purnima bai imo simno. Khe ja khai khe college tong tong. Abono sablo riwano olo. Edit khai. Charge kwrwi mani khai jige. I miss you. I miss you. Salka Debbarma, I miss you. Miss you too. Tambola. Mungkha sabo hemok da hemok. Hemok, hemok. Hamak si hamak. Hamak. Domino bihik. Hemok. Sandro duma. Mungkha Yujin bihik. No, aisa aisa de goli bima. Yujini bihik. Domendro ni bihik. Eh, nahan yang. Ai bandan to. Pyar ka bandan. Oh, mungkha bunga phuri kelak. Ai bandan to. Last date, last college, college life, college life ses. Chwng tabuk oro form fill up khailaigwna. Mane college paijak phano form fill up tongo kaisa ni, abo important kam. Chwng sai maya, saya jat. Ang bo sari na ba? Bulia. Ang sari dino, buno. Ngo, second by third no. Hwnkhe ang omswk jorano phunugwi mansio, aswk joto ta video chakjakliya. Hwnkhe omo khe college o tongphuru ni se ang video edit khaitani kisa mistake wngwi thangkha, sorry. Hwnkhe aro tabuk borok tamjani swilai tongo, hwnkha khe norok nai tongdi do. Hwnkhe ang mo video mane ani phone ni simi ya, dolokni phone bo naharkha kisa kisa khai. Ani phone aswk battery kwrwi, sailab kwrwi, kisa da tongma bai, abai phunukha norokno. College gana kwtal khlai tongo. Buini gate rogo tamo bai hino. Oi, photo buya bele. Pare photo buang to. Ne phere.